Kakurehan para kopras, para lamay ipapalit. Bugas ngan sura, parahan adlaw-adlaw nga gamit. Balonhan estudyante, bayad pa ha eskwelahan. Bisan makurian kinabuhi, padayon an panginabuhian. Ginbuburo tapos tirukon hapuno, ginhahakot ngadto ha pagbubuntan. Bisan mapasong ngan duro, dito bubukon ngan luluonan. Pinaagihan pagantos, hanbungahan aton paningkamot. Amoan aton kusog para kopras, cha-cha-cha. Bisan ka tapos luonan.